Hello mga guys, may buntag sing tanan. Mga guys, nakoy istorya sa inyo. Bahan sa akong pagkatao. O bahan sa iskatao nakatabang nako sa akong kukuling. Naita akong pasalamatan namo sa among kinabuhi. Tungod bisan na ako'y kamansanan sa akong lawas, bisan kung na ako depekto sa akong lawas, iya ko tabangan pagtrabaho sa gobyerno para mabuhi ang among pamilya, akong pamilya. Bisan na ako'y kamansanan, nagsalig siya sa kuha sa akong pagtao. Utang namo ang among kinabuhi sa iya atong nagtabang nako sa akong ginabuhi. Ako nakatrabaho ko sa munisipyo. Pasamatan nga among mayor Junjun Capistrano Jr. sa lungsod Salay, Misamis Oriental. Mao nagtabang nako para makatrabaho ko sa gobyerno. Kung wala siya, wala jud ko, dili jud ko makatrabaho sa munisipyo. Hantong karon 7 ka tuig ko karon nagtrabaho sa munisipyo. Bisan na ako'y kamansanan, nagtrabaho ko sa munisipyo para mabuhay ang akong mga pamilya. Og iampo namo among kinabuhi, iampo namo sa Ginoo katong nagtabang nako sa trabaho si Mayor Junjun Capistrano Jr. uban iyang pamilya. Basbogon ang iyang mga pamilya, labi nang si among Mayor Junjun Capistrano Jr. Manang tiyon bang guys, pasalamat ko niya sa kay tungod gitrabaho ko sa munisipyo. Utang nako ang iyang utang namo ang kinabuhi niya. Kung wala siya, dili ko makatrabaho sa munisipyo. Iampo namo ang among mayor, basugon ang panglawas uban sa iyang pamilya. Si Mayor Junjun Capistrano Jr. sa lungsod Salay, Misamis Oriental, mga guys. Sige guys, og salamat og happy Sunday og happy Hallelujah sa inyong tanan. Amping mo kanunay og salig lang ta sa atong labaw mga gawom. Sige guys, bye-bye. Amping mo guys. God bless.